Kaitorno karwi chwng jesa phano khlai di, a samungo chwng bwthai kaham manya. Abo soi kokno. Nwng sai man khna tabuk le, nini samung khlai thani. Kwbangma jorao no nwng khlai lengsuk khna. Phiya ba samungni bwthai kaham nwng manya tabuk phano. Ang nono sai khna rw kiching. Nwng je khlaimani a samungni bwthai kaham mana muchung khe, nini nukhungo hamari mana muchung khe, nini langmao hamari mana muchung khe, nwng Jisuno twiwi, Kaitorno bwskango twiwi a samungno khlai thang di. Hakhe nwng aboni bwthai kaham manai. Jisuno karwi mungsa hamnani kwrwi, abo kubuino uansukjaknai kok. Swngcharo kwbangma borokrok Jisuno muitu khlaiyawi borok nija nija porithani, bepar thwngthani himlaio, nok nukhung swnamlaio, tei kaijak borjaklaio, manwi khwnwi kailaio, bolaio, samung tanglaio, kolomtwi khiklailaio, phiyaba hamari manya. Tini ajima tinino paio, khwnani ajima buphuru paino, buphuru ok pungno, abo tei saisi manlailiya. Sal phaikhe khabrumlaio samungni bagwi. Sal phaikhe thanglaio, school-o porilaio. Bini kosto khlaimani mote khorok bwswk se bwthai kaham mankha. Belai kisa borokrokno bwthai kaham mano. Bible-o sao, Jisu sak baithangno, "Ang se soini angur buphang," hwnwi. Bo saka, "Ang se soini angur buphang. Ani chuknohani Apha hinkhe o buphangni bubagra," hwnwi sao. Abo soino, abo bo kok khitarwi sao buphang bai khe suwi. Aboni buchima hinkhe, chwng jesa samung phano khlai di, a samungo Khristo kwrwi hinkhe, bono karwi chwng khlai khe, chini samung ransai thanai, chini samung pai thangnai. Chwng je samung khlai tongo, a samungo Jisuno jesa khe phano nango. Abo se chini sitai. Chwng abono tini swrwnglai tongo, phaidi kiching. Chwng kaham khe uansuk di, nini samung khlai thani o Jisu tola tong kwrwi. Belai hus wng di, tumungno nwng bo bui hai khe swngcharo kwbangma borokrokno khlaimani nukma hai khe, tumungno Jisuno yakarwi nwng a samungo khaichigwi khlai tongo hwnkhe, saiman di, nini a samung salsa derai thanai. Nwng tabuk je mokol bai nugwi tongmani, kwbangma borokrokni samung kotor kotor wngwi tongmani, rang puisao khamani, dalan paka nok tangmani, nwng nugwi khayogwi tongwi mano. Ang Jisuno poito khlai khe bla, ang Kaitorno poito khlai khe bla, poito khlainai borokni samung bo tangwi ransajak wng lang? Tamni bagwi ani nok nukhung naithok ya wng lang? Tamni bagwi ani bwsa bwtwirok porao kaya wng lang? Eba khe ang sak baithang bo samung khlai thani tamni bagwi abwswk biyal wng lang? Abo twirokbo nwng uansugwi tongwi mano. Phiyaba saiman di, nwng tabuk kosto o ma tong phano, salsa nwng jesa khe phano, o nwng nukmani aborokni sai phano jang jang kwthang, o twima ganani buphang hai bwlai kwkhrang chajak, hamchajak buphang hai nwng wngnai. Je nwng nini mokol bwskang nukmani a dalan pakao thunairok, borokni mwkhang aphuru hoichanai, borok ransanai. Tamni hwnkhe borok wngkha o buphang waphang kwrwi, twi boyar kwrwi, abo twi hakung kwran, holongthai haising panthorni buphang hai borok tos maya wngwi ransai thanai. Je borokni bisingni phan tongsak, tos tongsak simi se borok kwkhrang hai khe nukjaknai ba, phiyaba aboni ulo borok ransai thanai. Hakhe nwng abo hai da wngna muchung? Eba thwiphlaiya buphang kwthang, o twima ganani buphang hai khe tongna da muchung? Tumungno abo hai khe tongna muchung hwnkhe, Jisuno nini samungo thepa di. Jisuno swkang yachagra di. Bono karwi mungsa samung ta khlai di. Tumungno bono karwi nwng samung khlai manano uansugo hwnkhe, nwng bo haino salsa o buphang hoinai hai hoi thangnai. Chwng wngkha bedek bupra se. Chini Jisu wngkha o buphangni yaphang. Chwng hwnkhe bini buphangni bedek buchuk buprarok. Hakhe thainai sabo yaphang da? Yaphang thaiya. Kokno hai Jisu thaiya. Chwng se thainairok. Jisu hwnkhe chwngno Kaitorni aroni tos tubui phaio aswk se. Je lama twi buphang ha bisingni tos tubui, twi somrok tubui, buphangni bedek bwlairokno naithok rwi, torwi lok rwi, bubar barwi bwthai thaima hai. Jisu bo haino chwngno Kaitorni aroni tos tubui, chini jotoni thani manthok rwi chwngno torwi lok rwo. Hakhe chwng jotono thaio. Chini a bwthairok tei kubun borokrok ma chao. Chini bwsa bwtwirok ma chao. Takhuk bukhukrok ma chao. Chini borokrok ma chao. A lama twi khe jotono a hamarino mano. Hakhe abo bahai khe wng, abo bebak Jisuni bisingo chwng kwrwngwi tongma bai. Tumungno chwng Jisuno buphang yarung hwnwi uansugwi bini bisingo kwrwngwi tongya hwnkhe, chwng bwthai thai manya wngnai. Tabuk nwngno uansuk di, tumungno buphangni bedekno tanwi chwng tei kaisa buphango berwi tonwi khe, a buphang bedek sal bwswk jora twi kwkhrang wngwi hamwi tongno, a bedek thada thaino, abo kunu phuru phano wngwi si manya. Salsa salnwini pore eba khe salsani ulono a bedek ramprai bwlai hoiwi kwraiwi thangmani nuknai. Ulo khe a bedek thwisi thangnai. Tamni bagwi hinkhe boni yaphang je bono tos rwnai, a yaphang bai bo kwrwngwi tongliya. Abo haino jephuru chwngbo tongthotok, chathotok, hamthotok khe chwng ma tong phano, Jisuni aroni tos chwng manya hinkhe, Jisu bai baksa kwrwngwi chwng tongya hwnkhe, chini a tos ranwi thangnai salsa, tei chwngbo haino thwi thangnai. Abo belai kirimasingchani kok ang sai tongo takhuk tei bukhuk. Omono kaham khe uansugwi naidi. Tabuk nwng sak sakno thepadi, nwng Jisuni bisingo kwrwngwi ya tong. Jisuni aroni tos nwng manwi ya tong. Tumungno nwng Jisuni bisingo kwrwngwi tongya hwnkhe, salsa nwng tabuk hamwi tongmani omo ramprai thangnai, tei nwng bwthai thaiya wngwi thangnai. Tumungno abono kirikha hwnkhe, phaidi Jisuni bisingo chorwi tongdi. Bini bisingo jesa khe phano kwchai tongdi. Hakhe joto Kaitorni aroni tos bo tubphaimani abo bebak nwng mannai. Jisu je tos kusupmani, Kaitorni aroni joto kaham tubphaimani, abo bini bagwi ya bo, abo chini bebakni bagwi se. Uansugwi naidi buphang. Buphangni yarung ha bisingni joto tos kusupmani abo bini bagwi ya. Yarung abo bini bagwi bo khati chaya. Bo bwlaini bagwi se. Bo bwtekni bagwi se. Buphang majani bagwi se. Joto bubar barnairokni bagwi se. Bwthai thainairokni bagwi se. Bini buphangni sakao joto bedek tongo, o bedekrokno hamrwi tonna bagwi se o yarung ha bisingni twi, som, abo twi tosrok kusugo. Abo hai kheno Kaitor bo chwngno hamrwna bagwi, chwngno thairwna bagwi se Kaitorni aroni tosno kusugo, kahamno kusugo. Hakhe chwng Jisuni bisingo kwrwngwi romwi tongma bai chwng bini a tosno mano. Hakhe chwng pori thani, samung khlai thani, bebak jagao no a tosno manma bai chwng hamwi mano, tei chwng bwthai kaham rwi mano. Abo se bahai khe chwng swrwngwi man je Jisuno karwi mungsa phano chwng khlai bwthai kaham manwi manya a kok. Omo belai uansukjaknai kok. Kaham khe uansugwi naidi kiching nwng. Nini langmao tumungno nwng Jisu bai hachal wngjak hwnkhe, nwng jesa samung phano tabuk khlai tongdi, a samungo nwng tei paisugwi khlai manglak. Aboni bagwino phaidi, chwng Kaitor bai kwrwngwi, chini Jisu bai kwrwngwi, Kaitorni aroni tos bai khe chwng bwthai thailaiya. Hakhe aswk nwng si thung, o kokthairokni bisingtwi Kaitor nono hamari khlai thung.